Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapa orang nak telat kula bak malam. Ki buru dari kepantuk kula. Karena kula telepon malolo pun. Can kula ni betul ki kurdi kan teman kan tak ragu. Kula pun amit kula tak ada orang, paksa ada orang. Dah bahkan toni kecelakaan kula coba orang ke buru ada. Ya tak beri aing bi panitia kau dem re. Kula orang ke buru kula bi patwal buru ni. Ya terus buru ni. Di nak ketibi engkau ya tak beri aing, tak beri apa dia. Semangat ki yogi. Semangat ki kawan. Bawalan bag malam ni kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qad nadana. Labbaika ya man dallana wa hadana. Alhamdulillah alladzi akramana bi sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Walhamdulillah alladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para kiai, para asatid, guru-guru ngaji, tokoh agama, tokoh masyarakat, sepoh anum si sama terjena peten kola amul jaki, langkong-langkong dek salaran nasi mulja, abina wa murabbi rohina, orang sepoh peten kola, Dr. Andes Kiai Haji Salwa Arifin hafizahullahu ta'ala wa ra'ah wa matta'anallahu bituli hayatih. Cukan si peten kola amul jaki Al-Mukarram Kiai Haji Kurdi Sulaiman, cukan setuju para tokoh si hadir, Ustaz Lutfi, Gus Isom ban semata jena, si tak bisa ten kula sebut asma'i pondong si tonga, namun tanpa orang yang rasa hormat ban takdim peten kula dak beliau-beliau setuju. Para hadirin hadirat muslimin muslimat si peten kaula amul jaki, cukan tak lupa dak ka setuju pengurus takmir remas benjukan panitia penyelenggaraan peringatan Maulid Nabi nang masjid napa nikah, Masjid Nurul Huda sisa mata jena peten kula amul jaki, para hadirin malam manter kompol kaula sareng panjenengan nikah dinto pangkunan malam are mangkin asareng rahmat ban ridona Gusti Allah, cukan asareng nadrah ban syafaat dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mencukan anyoon dak ka Gusti Allah akatia kaula sareng panjenengan bisa along polong areng sareng bulan mulot tahun mangken malar manter ki ibadah pa boleh bulan-bulan mulot tahun-tahun si bakal datang dalam keadaan lebih saya. Amin Allahumma amin. Ada yang kau celekan mulai gelap di mana kita datang. Para hadirin tinebon datang tak datang apa jangan panitia adalah. Para hadirin para Rabu si peten kaula amul jaki dan kula seorang nabak telat pak. Orang nabak malam karena can kanto bede ke kurdi. Jadi kula ki nang kapondok ki burung isi nang kasa bak abid. Kula lambak si yundang sarang panitia kan tau ni kan bi si kapondok ni karapuan dengar kulay nga anak erang bini prabon yu bu repu okay ba agala angguan si panitia kasa bi kanto ngundang gula kacik bermbaari pa awer malamang kinajaran si pertama
Mbian kantau kada rajan si kasa mbian kantau kada jadi rebuan jadi memang kau antara kada deh. Akhirnya kesepakatan gula kakak pondok ada gula juga yang siang dari undangan nang kan mah andung sare olo kasa nang pakem nang tanjak kembar jadi naik gula jualan na tengki makadam jualan na sahara bergelombang jadi gula ngibo tak ngibo mobil dibi dan tak rosak gula eko ni bi mobil dari panitia kasa naik urutas terus cekak bak mobil lah akan trail gula buru gula nombat trail gula ni ka terus tur sa kuncing sial gula yuk tak kau akan tangga budi tolos tak kuncingan tejan gula mangkan gula pleman dari kasa ko lembak sore buru toron dari kasa mangkan gula jalan gula istana bek pleman dari kasa gula bek pelengan bek tak apa nyaman leer ni ka sakit mangkan gula ipet ngani kebenia gaya ni ka malay tak apa pelengan sini ka anggo isurban ni ka gula jadi dari kasa kakak tu pas ke kantor bon para hadirin sebutan kolamul jaki pacet lakar ketika masuk bulan Maulud Kak Dinto setuju kaum muslimin yang itunya Kak Dinto ikut merayakan mabeda acara kaangkui ngaku-ngakin bulan kelahiranna Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari setiap masjid, setiap musalla, setiap instansi pendidikan, pondok pesantren, bahkan ngebok combok na orang ni ka Maulud kapi karena rasa bunga bergembira norok seneng atas kelahiran Gusti Kanjeng Nabi mangkana mon bulan Maulud ni ka ngani ka bon napa si endi kapi pa keluar tak eman tan buat mending bulan Maulud macam-macam biasa namun lain bulan Maulud beda acara akikah atau pernikahan ni kata pati raminga ni buat ni apa boleh jitong gentong jiap jija ni ka boleh je sambil kau je tak teroni gula kalau membah nyambi ni kadegi boleh sabot pasi atas mobil sang koreng atau tukang buah gula deki boleh apa deh ceruk ke deh enten tahu setan apa boleh ji ke ni ni kepada nang daerah Compon gula situ Bondo cet dari Lombok mon beda Maulud cet ngak ni ka cet gentong roh nang atas dah cuma mun ngalah ke ni kecok bila mahalul qiyam kadang mun Compon gula bila mahalul qiyam tak emosi solawat tetan repuan ke ni kak juga desen tem sini ka beda silopot yu gula yu Lombok nang ikasa beda silopot ngalak kalero cek ngak ni ka ngak murjemuran kan ki gentong bapon mo tangalak masyaallah tebak kasimpak yan mangga gentong na murjemur na tatang ke yu mangga kan bahaya nga gini besabas pi tebak kanongku gini kambian jadi si paling penting cok bila mahalul qiyam ngalak gini kampon lastari acara puro bon akikita dapatan repuk gini ka anggi gini ka macam-macam orang bila masuk bulan Maulud merupakan ungkapan ekspresi kebungaan na kebahagiaan na jadi ka penting aroma sa bunga aroma sa seneng ben ngaku-ngakin bulan kelahiran na Gusti Kanjeng Nabi napanya mana manfaat ben barokah na ni garajo kabaabaan timin bedepaman na Gusti Kanjeng Nabi macedi kadintonya mana Abu Lahab ni ka alin Gusti Kanjeng Nabi Abu Lahab ni ka kafir tak beriman sekutnya ke bi aganggu Gusti Kanjeng Nabi aganggu dakwah na Gusti Kanjeng Nabi lanyala ni ka Abu Lahab sageng bi Abu Jahal tukang lanyala ka Gusti Kanjeng Nabi bahkan sampai bi Allah ni ka napanya mana elaknat ning dalam Al-Qur'an nang isurat tabbat yada abi lahabi wa tab kadisa pero surat kanggo Abu Lahab alaknat Abu Lahab pon jelas Abu Lahab ni ka masuk neraka elaknat bi Gusti Allah nah ketika Abu Lahab ka dinto mati Abu Lahab mati ka dinto bersitong riwayat si ceritakin paman na Gusti Kanjeng Nabi selain si nyaman na Sayyidina Abbas ni ka pernah mimpi Abu Lahab ketika ampun mati tanya akibi Sayyidina Abbas Abu Lahab
apa si ikaw le ng akhirat yan? Jawab Abu Lahab, engkau pun are siksa ia debi pangeran, tak bu ambuj. King cuma kecuali saben are Senin tang adab tang siksa re eringan naki bi Gusti Allah yang kak. Bahkan dari tang keriki re bisa keluar aing kang kuinggo nginum nang neraka. Kan rang jarang orang nang neraka oleh nginum. Ni ka VIP, ni ka Abu Lahab. Tanya aki, ara apa sebab ma bisa oleh keistimewaan yang ngaji? Pas Abu Lahab ngucap, engkau lambo hari Senin pernah arasa seneng, pernah arasa bunga atas lahir datang ponakan si Anyama Muhammad. Ni ka Abu Lahab dalam seumur odi kun coba pernah sekalian awal masa bunga seneng ke Gusti Kanjeng Nabi ketika baru lahir. Ngoleh manfaat ben barokana rasa seneng kenika adab babi siksana pen hari Senin yang ka bi Gusti Allah. Bahkan oleh keistimewaan bisa melalui aing dari kerikin. Le dari kejadian ni ka ulama adabu mon kun orang nga Abu Lahab si jelas-jelas kafir elaknat masuk neraka elaknat bi Gusti Allah dalam Al-Qur'an ki bisa ngoleh barokah ben manfaat karena rasa seneng atas kelahiran na Gusti Kanjeng Nabi. Maka de remah orang Islam enga orang mukmin orang se iman de Gusti Kanjeng Nabi orang se sekut banyak mau solawat de Gusti Kanjeng Nabi mati dalam kebahagiaan ngiba iman maka tantona manfaat ben barokah se kaule pokal jauh lebih raja daripada se kaule sareng Abu Lahab. Malar manter pon apa si pon dipersembahkan keluar aki setuju na sareng panitia wa buan apa nikah bisa teti persembahan kecil kaula sareng panjenengan kaangkui Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bencukan ngaulia syafaat dari beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika pun masuk bulan Maulid ni kan momentum namanya mana saat-saat si tepat kaula sareng panjenengan kaangkui lebih mengenal Gusti Kanjeng Nabi. Sera si raya aki si hari kelahiran na raya aki ng tiap-tiap cempok tiap-tiap tempat ketika masuk bulan Maulid kat dinto. Bersera orang kat dinto, bersera Muhammad. Jadi kakak tu momentum bulan Maulid ni kakak kui lebih oning dak Gusti Kanjeng Nabi. Bersera Muhammad kat dinto Gusti Kanjeng Nabi insan kamil. Manusia se sampurna se bida Ari datang angko lah. Engkau oleh rekan ri mulai gila baru datang. Tapi namanya mana Gusti Kanjeng Nabi kat dinto manusia sebida daripada manusia lain, makhluk lain bida tak sami. Tak pada undi keistimewaan kekhususan tibi. Cek saking kapi kitab sedunia, kapi syair qasidah pujian tentang Gusti Kanjeng Nabi kompol pada tisetong nikah kita kira bisa menjelaskan makna hakikat Gusti Kanjeng Nabi sisa ongkuna tak kira bisa mensifati Gusti Kanjeng Nabi sisa ongkuna. Bahkan Imam Busiri sengarang burda kasa Maulaya sholli wa sallim daiman abadan kerua ngarang burda tentang muci Gusti Kanjeng Nabi pocion kapi Gusti Kanjeng Nabi esen. Pernah bingung posang kangkui mensifati Gusti Kanjeng Nabi. Engkau langarang sair banyak ngari ya. Dek remah boleh engkau kotu nyifati Gusti Kanjeng Nabi. Akhir ada bak kasyair saya amunyi famablagul ilmi fihi annahu basyarun. Salam dalam matang ilmu. Engkau tahu cok Gusti Kanjeng Nabi sakiteng kinatang ilmu engkau tahu cok Gusti Kanjeng Nabi re basyarun. Manusia pada bi beabeun bi selain pada manusia. Lekan cair kasa cekak akhir era bui Gusti Kanjeng Nabi dalam mempena pakon terosaki wa annahu khairu khalqillahi kullihimi saungkuna Gusti Kanjeng Nabi ka dinto merupakan makhluk si paling utama si paling afdol si paling bagus di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita tak sami mangkat sampai bersair juga Muhammadun basyarun lakal basyari. Nabi Muhammad ria manusia king tak ingat manusia si lain manusia king tak ingat manusia pada dari sisi manusiawinya pada Gusti Kanjeng Nabi kaulah sareng panjenengan ndik rasa lapar pelka ketondu capek payah ben semacam apa ada
Keng cuma si mabita napa? Ibarat taki menai contoh aki bal huwa kal yaquti bainal hajari. Pada mun Gusti Kanjeng Nabi kau lebih sampean pada ibarat beto. Gusti Kanjeng Nabi beto. Kula lebih sampean beto. Keng bidana Gusti Kanjeng Nabi beto yakut, beto akik, beto jamrud, beto permata. Rang larang reken ayu pito mapan. Tapi mun kula lebih sampean mun ibarat lagi beto, beto koral, beto songai, apa rekena? Beto koral le kompol segibik sana apa? Masa ada Pak 100. Tapi mun yakut jamrut akik sabiki kudu bisa jutaan yo. Yang kuy nang etanang perhiasan. Sing angkuy jen gogo, jen wibawa, jen genteng. Mun angkuy selok, akik permata. Tapi mun koral keneng na isongai kening pakencen nari ngakemi bi oring. Sa kadang muang nungkoen boto geni ka. Nika bidana rekena kula bi panjenengan napa? Rekena Kanjeng Nabi sareng kula bi panjenengan. Orang mun seoning dek kareken Gusti Kanjeng Nabi tantona bekal napa nyamana ngormat dengan penghormatan seagung akatia malemangken malarmanter teti salah setong bukteh kaula sareng panjenengan kak dinto ngaku-ngakin ari kelahiranna Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah apa boleh pidana Gusti Kanjeng Nabi? Gusti Kanjeng Nabi di keistimewaan seta ikan di bi orang atau makhluk lain. Bahkan nabi-nabi sebelum mata andi nikah kun cuma khusus Gusti Kanjeng Nabi. Nang ediba kan beder. Tudhilluhul ghamamah wa tuti'uhus sahaib. Ketika mahallul qiyam juga emaus. Wal ghamamah qad adallat. Napa salah sitong perbedaanna Gusti Kanjeng Nabi bi lain? Gusti Kanjeng Nabi mun melampah ke barat ke timur ke deje ke laut nikah selalu etorok bunte ondem awan ondem ni kesayang Gusti Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi dok barak ondem norok dok barak. Gusti Kanjeng Nabi dok timur ondem norok dok timur. Mangkana itu bagi Gusti Kanjeng Nabi kadinto satu-satunya manusia, satu-satunya orang saya tak ngagungin jeng bejengan. Gusti Kanjeng Nabi kadinto tak ngagungin jeng bejengan karena selalu torok bunte ondem. Barak ondem, ke timur ondem. Jadi tadi jeng bejengan. Nikah berlaku khusus untuk sirah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun embian tak laku entar ke sabo entar kama etaro bunte ondem tuli buru beni sayang kenika cek nang matenang sayang kang kau resi kenika ida lembe de kelap si atel orang men nongap kabun tabun de men tuli buru pita cukan Gusti Kanjeng Nabi mun melampah ngelebetin kak punggaan hon pohonan sareng botoh ni kang ngolok salam Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lebat beda pungganan nyior atau bepau nikah keretik nunduk assalamualaikum ya Rasulullah. Mari abali boleh khusus Kanjeng Nabi jangan gula-gula mon gula bimbian laku nampak beda motor beda kan nyior atau bepau dek ngakeretik tuli gas buru kini kebening ngolok assalamualaikum kamian cet matiin najet yambe mian yara jet. Are si tak tahu macam solawat datang dari lain. Jadi yara ya, tebita bi Gusti Kanjeng Nabi. Tak sami. Di napanya mana? Mun kau le sarang panjenengan nikah tero ni Gusti Kanjeng Nabi lebih tero ni ngi salah setong momen si tepat mangken ni bulan molot. Nikah pada napanya mana setong fan ilmu gak disa napanya mana kitab-kitab si khusus abahas tentang Gusti Kanjeng Nabi. Nyamana Syama'il. Syama'il nikah khusus abahas si berhubungan ke bibi Gusti Kanjeng Nabi dari mulai ciri fisik beliau katipun apa hidung, telinga, gigi, mulut, makrepat, obu, tanang, soko dari Gusti Kanjeng Nabi ini jelas sifat-sifat Gusti Kanjeng Nabi ben semacam ini jelas banyak nengasa bahkan juga tentang hal-hal napa kesokan Gusti Kanjeng Nabi boden yang kitab-kitab Syama'il. Misalnya buat jangan gula-gula. Gusti Kanjeng Nabi ni kah? Saya berada dengan kitab-kitab Syama'il. Kesokan paling kesokan ada semangka, anggur, korma, temon, labu. Jadi kalau lebih sambian, mon ada kenika niat norok lambana Gusti Kanjeng Nabi. Pacet hal si sepele, tapi mon niatin ngak kenika segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi nikah bakal teti raja, bakal teti mulja. Ni kan yang kitab Syama'il kena kapi ciri fisik beliau contohnya astana Gusti Kanjeng Nabi tanang
Nika bodo sitong sahabatnya mana Anas bin Malik. Nika ngedem ka Gusti Kanjeng Nabi mulai ki umur 10 tahun sampai Gusti Kanjeng Nabi situ. Nika Anas bin Malik ngedem terus ngedem. Jadi namanya mana Anas bin Malik ngedem pon oning seluk beluk luar dalam Gusti Kanjeng Nabi oning. Karena benar kebolong sing ngeladini ngi nikah ngeladini Gusti Kanjeng Nabi. Nika pernah ada bu ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi Rasulillah wa inna kaffahu atyaba minal misik wa minal ambar. Engkau tak pernah nekuk kain sutra bi kain-kain semapan lain lebih lembut dari astana Gusti Kanjeng Nabi. Jadi astana Gusti Kanjeng Nabi lembut cek lembut. Ro'om lebih ro'om daripada minyak misik bi minyak kasturi. Jika astana Gusti Kanjeng Nabi pelo oh ni enggak pelo ni derma aromanya ro'on apa jelo gitu mon pelo na Gusti Kanjeng Nabi itu Ummina Anas bin Malik pernah ditong ketika Gusti Kanjeng Nabi nikah namoy entar kecempol Anas bin Malik yang siap untuk panas apeluan di Ummina Anas bin Malik ngalak botol etadei namanya mana pelon na Gusti Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi tak alang-lang tak fikir. Bahkan Gusti Kanjeng Nabi kadinto mengisyaratkan ada bu ka Ummina Anas bin Malik napa si kelakon ini ka bagus. Dan ini ka salah satu dalil jayan orang ni ka oleh ngarep atau mengalap barokah dari orang-orang soleh ini ka oleh. Karena beda orang yang tak parda jaga barokah ni ka beda. Jadi ka salah satu dalil lah. Akhirnya kita ada bi Ummina Anas bin Malik pelon Gusti Kanjeng Nabi eka kebaya parfum bentero nyopre ngalap barokah na Gusti Kanjeng Nabi. Akhirnya kelakuan na parfum dari Gusti Kanjeng Nabi pelon na ni ka yang koi bi Ummina Anas bin Malik entar ke pasar boleh jo api sa pasar ring orang si bade pasar ngiding aroma room dari si yang koi Ummina Anas bin Malik ni ka siyo boon mo cik room ma parfum ayo belum pembeli larang enjo re area keringat pelon na Gusti Kanjeng Nabi. Ni ka pelon na Gusti Kanjeng Nabi. Mon pelon aku lebih sampean nempon jatero. Me ibu-ibu ni ro adagi apa bapak ri silakan datang sabo datang alako tadai ba. Seram ka pandi. Insyaallah kelenger mian ba. Kita dah bo ibu boleh. Bo ibu boleh mian bo. Maki bapak melolo sisa laki ko. Ambian para seki jo alo pelon melolo yu. Kani kacilu pelon kani. Mbian mon silaki datang alako datang luar nyambut ko pa maap ponco nang tomang melolo mbian bibir le celeng pelola teman diman teti laki naguru sinyo marot nyorot nyanter mang bek siyo menjeri deh akhirnya tobat terus lagi siyo pon si laki kan ni mentak nongap ke lenger lagi bila ke lenger kan ibu ke puskesmas nih puskesmas si Arabot dan bidan dongod dekero tinratin si abedeun deh asidoan alipstikon kadong bulu matare adel model ratin room akhirnya pak bapak jai gelo si kelenger nyium bini nah edaku bapak sakit apa jen melak jai wah loh mending are beres enggak aja ya berarti pak bapak dia tempat bini boleh salah na siapa salah na yu re ini bini apa nyamana penampilan ni kebuk nak penting ni ka mbian meleter ka laki na bayu siap meleter ka ring laki terserah leter dorong macam bian kan lebih oning mun masalah leter gini makanya sampai mo sa ir kasa kosidang si amonyi warikul Mustafa yashfil alila coba na Gusti Kanjeng Nabi re bisa deti tanpa bagi segala penyakit dan ni ka debu ni ka leres kula ngalamin tibi kisah nyata ni ka dimin kula ki umrah kasa pernah serombongan sareng pak bapak dari Lumajang serombongan bigula pak bapak dari Lumajang ni ke bak sepo pon tak pati sepo tak pati itu dengut napa pertengahan pon Parubaya apa bahasa Maduran Parubaya paro beja kini ke pon tak tahu tak ngude ni ke pak bapak dari Lumajang serombongan bigula berangkat dari Sorbojo dapat ngajut do setruk lah jadi separuh badannya dari ujung kaki ke atas ni kan tak bisa ikut kuli tak bisa ikut naki jekak setruk akhirnya selama dengan Madinah kun nang kamar hotel melolo selama 5 hari emang lagi dokter
yang melakin obat pak kun tak medes tak beres selama 5 hari ketika akhirnya ketika rombongan Ampon harus keluar dari Madinah aku menuju ke Mekah nikah sarang ketua rombongan kula ia cek ke Somor si pernah dicobai Gusti Kanjeng Nabi ini karena nang Madinah nikah banyak tempat-tempat bersejarah si berdekai ke tanah berhubungan Nabi Gusti Kanjeng Nabi termasuk salah itu Somor ketika Somor lambok pernah dicobai Gusti Kanjeng Nabi pakun nyemper aing ambek mangkin padahal Somor kenika kenengna tandus sobung pohon-pohonan sobung makroman kering tapi aing ki nyemper akhirnya setuju jamaah ngalak anggo botol termasuk bapak dari Lumajang mari ngalak aing anggo botol nginum ngani kang nginum oning nginum ben ngani kang alhamdulillah bak serat lah kerungan kok telo kali ngucol meneh jadi setuju jamaah nginum termasuk pak bapak si setruk ini kan dari Lumajang nginum juga ketika Ampun berangkat boleh sebelum masuk kota Mekah dapat ke daerahnya mana Juhfah nikah angku yak mikot pak bapak si setruk gelek turun dari base pon tahu sangku kursi roda bisa aja dan sehat boleh kula sarang para jamaah bi pembimbing merinding merengis ngabis kejadian nikah sampai tanya lagi bi ketua rombongan bapak ajunan sehat ampun engki kiai sehat ampun tak sakit punten sekoni akanan kula tak ngerasa sakit pun nikah bukti nyata barokah Gusti Kanjeng Nabi tembus di segala zaman sampai cuman mangken nikah bade aing Somor pun pernah coba bi Gusti Kanjeng Nabi ini kebis ditampe padahal selama nang Madinah nih kapan ngabi obat berempat obat ngabi dokter tak itu mau dokter pun tak beres le kun coba nginum aing Somor saya pernah coba Gusti Kanjeng Nabi subhanallah atas etina Allah ben barokah na Gusti Kanjeng Nabi nikah penyakitin beres yang kak bi Gusti Allah subhanahu wa ta'ala dan nikah penting nga kalau sarang panjenengan makin momentum bulan mulot selain ke nikah boleh momentum bulan mulot nikah kaangkui kalau sarang panjenengan mabiasa mau solawat munri berin saya tak pernah maca solawat mulai bulan makin sakadan maca solawat tekapon sa are sakater 100 nih cek sepele aki solawat nih karena solawat nih amalan si paling cocok mun kabaabeun karing tani ka masyarakat nih cek cocok ka solawat nih setong napa satu-satunya amalan si pasti terima bi Gusti Allah kita bi amalan si lain solawat tak butuh syarat ten mbian kor ndok maca solawat nih pasti terima bi Gusti Allah solawat napa saya maca solawat nika saya keterima kun saya mapan suarana saya nyaman bani mun ngageni ka kun vokalis hadra saya terima napa saya keterima solawat nika saya kotungarte ka artina punten bani mun ngageni ka ngiberak para kiai para ustad sing arte ka artina saya terima tetimbian maca solawat nika tak perlu syarat pun korban kenceng mau solawat mbian tak ada remah boy solawat ni kata repot tak butuh wudu tak badana solat bina Quran tak kudu mbian akalambi asarongan punten mbian toju manceng azela nungop sekali mbian pakune terima mun maca solawat ni kabitana solawat bi selain bahkan berdebu syair dari ulama adimis salata ala nabi Muhammadi faqabuluha hatmun biduni taraddudi a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholata ala nabi Muhammad pabanyak maca solawat ke Gusti Kanjeng Nabi karena maca solawat ke Gusti Kanjeng Nabi ni ka pasti terima bi Gusti Allah pasti ni ka pun a'maluna bainal qabuli wa raddiha kita bi amal-amal selain mun amal-amal selain ni ka ki beda peluang keterima atau ditolak illa salata ala nabi kecuali solawat ke Gusti Kanjeng Nabi amal selain bisa diterima bisa ditolak contohnya apa contohnya orang abajeng ini kan bisa diterima bisa ditolak mau diterima kencerna raja orang abuasa mau diterima puasana nikah dosa-dosana bakal isepora bi Gusti Allah tapi mau tak diterima
kun berak oleh pelekak bi lapar tak oleh kenjeran. Napa boleh ibadah amalan maca Quran le maca Quran ni kah mun ega terima raja kencerna satu huruf kencer 10 bahara kenjeran. Alif lam mim kau ni alif lam mim coba nak kata kanjeng Nabi kau tak ngucap alif lam mim rosa huruf tapi alif sehuruf lam sahuruf mim sahuruf telok kini kali 10 pun telok bolom ya mau yasin yasin iya bisin du bolom mon pas mari sampai turjaun budi kare ngale hakim kini kamon etrema raja tapi mon tak etrema maca Quran rubba min qari'in Quran wal Quranu yal anu berapa banyak orang maca Quran tapi justru Quran ni ka alak dat kasih maca ya mungkin salah niat maca mungkin bayi aduh koni bian ayat Quran kan bedaan katanya bayi paniser makle teroreng bini surat Yusuf gerak Nabi Yusuf kan terkenal genteng kadang surat Yusuf ke bayi mal-amalan mun taro kasetong reng bini maca kedika beni tak kira pas genteng Nabi Yusuf maca dia mulai cet asal cuba ya bakun cuba enten bodong ke ni kah bodoh ayat yang surat Yusuf ke bayi amalan falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun terus sampai akhir ayat nikah caipun namanya mana amalan sebisa manisir karing bini misalnya ring kanto beda eto misalnya contoh ni seorang nami bedahnya mana tongku sabung oh, alhamdulillah puro kalau nang kawantuk beda si nyaman to tak nyaman gula jadi beda to misalnya terogati atau terogati lah menyatakan cinta alamara pun keng itu lah cintaku bertepuk sebelah tangan contoh si anu boleh nyata aki boleh alamara tak kendoi tolak cintaku ditolak mentah-mentah aja dua kali lah telur kali ni tolak ngosok itu apa ngosok angko ke masjid Nurul Huda macam amalan kenikah beri ikan jan aja beri ikan jan bukan mentoro terima biti mentoro ekatron nabiti maca ayat di surat Yusuf falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydihun 313 kali dalam satu kali tarikan nafas kan sekali hanya maca dia 313 lah saking dari cinta anak tore kati je terona ngosok angko tak mikir apa lah ongko maca pas narik nafas falamma ra'ainahu sampai 313 bener kelakuan na embuan eti kini ka bieti entar kabung ko neto entar lalabet berarti main bisan apa mate to lah tawagga cek kun satu kali nafas masa jia 300 mate ang guto jadi salah niat beri mun salah niat kabung nikah tak oleh ganjaran maca Quran tapi mun solawat ben tak ada maafai tak ariya can ulama tak terroya lemah ni kaki bakun ngoleh ganjaran ki bakun apa mana pasti terima sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dimin bersetong sahabat ka dinto atanya ke Gusti Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, abdi na ka dinto kutusan manapa kalih mau selawat dak kaajunan dalam saare. Pon apa 1000, pon apa 100, atau sepon apa? Gusti Kanjeng Nabi ada bu jawab, masih tak terserah beenjong. Pas sahabat ni katanya boleh. Katipon apa Nabi seperempat are kaptin abdina kunaki khusus kaangkuy asolawat de kaajunan Gusti Kanjeng Nabi jawab masyita fa in jitta fa huwa khairun lak terserah been keng mun tambahi bi been jauh lebih bagus boleh jong coba na Gusti Kanjeng Nabi adanya boleh sahabat katipon apa mun dalam bekto sa are kadinto abdina setengah are khusus full mau solawat keajunan Gusti pakun jawaban Gusti Kanjeng Nabi masyita fa in zitta fa huwa khairun lak terserah beenjong mun tambah lebih bagus boleh akhirnya sahabat nikah pas ada bu ngucap Gusti Kanjeng Nabi ya Rasulullah abdina mau solawat mau sasolawat keajunan dalam sehari kadinto full sehari penting solawat terus keajunan Gusti amalan nagula nikah pun napa do bu Gusti Kanjeng Nabi idzan tukfahamuk wa yufar dambuk munda iya cong buan banyak macam solawat kang kok pun are kapi urusan na buan si berok kekal bento tolong pakempang wi Gusti Allah si endi otang bapo na otang
se ceret rezekina eba jemper, se sakit bekal eba beres, se otang di otang bekal pona. Ni ka beda kisah nyata ni ka. Kisah nyata orang se pona otangnya karena barokahna solawat. Lambok timin gi cemana Sultan Abdul Hamid yang Turki kasa. Kata beda orang Turki si otang tak ranyera berapa bulan sampai perkara aki ke pengadilan. Ketika ampan dengan pengadilan orang saya tuntut ni kah minta ke hakim ke pengadilan sa minta Pak Hakim kula beri bekto saare ki kang kuy nyerah otang nikah. Pak Hakim tak pati berjaja baan alan bulan tak bisa nyerah mak kun minta bekto saare masa bisa engki abtina yakin bisa apa jaminan baan jaminan kula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngiding jawaban ni ka Pak Hakim ngecit oh iyalah beri bekto saare. Akhirnya orang sendi otak ni kapaleman ko cembon ngajak anak binina kang kuy asolawat ke Gusti Kanjeng Nabi semalam penting ayo lek ajak nak kanak deki mari isa asolawat Gusti Kanjeng Nabi tak buam buat solawat sampai tengah malam sampai tetedung ngeteng tibi karena jeta niat tedung semalam suntuk ni ka niat mau solawat. Akhirnya nang bena era bui Gusti Kanjeng Nabi era bui Gusti Kanjeng Nabi pas Gusti Kanjeng Nabi ada bu wahai fulan baan otang bisa lunas bisa pona entar ka Sultan Abdul Hamid minta bise kangkui majar otang baan mon adanya Sultan Abdul Hamid esoro sapa esoro sengkok debu na Gusti Kanjeng Nabi pas Gusti Kanjeng Nabi ada bu boleh mon ki etanya kibi Sultan Abdul Hamid apa bukti na baan amimpe takon Gusti Kanjeng Nabi kabele ka Sultan Abdul Hamid arwah Sultan Abdul Hamid kon malam sebelum tedung tak korang dari 1000 kali macam solawat kangko keng beri malam lepain sebelum tedung sebelum apa pas tedung tak macam kanan tak macam solawat tedung kalau pain semalam ber lenika salah setong tanda juga cek mun orang macam solawat ke Gusti Kanjeng Nabi termasuk dalam malam mungkin mabodo molat ni ke Gusti Kanjeng Nabi oning pesirabai umat ta si maca solawat si mau solawat si tak maca ni ka oning bahkan gula mirang dari guru gula Kiai Haji Muhammad Hasan Novel ginggung asa beliau pernah debu bade salah setong habib ulama nang Yaman kadinto kasyaf beli raja bisa ngoningin hal-hal si gaib tanya aki mon macam nyerakal guru macam maulid simtud duror bi tiba napa piten aja ada piten aja pada di kelebihan mon macam maulid simtud duror kan maca ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kullahu maulak ban seterusnya arwah Gusti Kanjeng Nabi Rabu nurok tajuk kia mon maca maulid tiba baan bila nyerakal mancing mahalul qiyam asyraqal badru alaina ban seterusnya arwah Gusti Kanjeng Nabi hadir Rabu bahkan tebuna Habib ngolatin selera naring orang si hadir ni katong setong ayo lah tibi Gusti Kanjeng Nabi mangkana bila selawatan maca qiyam nurok maca ni ka penting cek kalau ada dormian tolong nyedeh bah saya Rabu Gusti Kanjeng Nabi ya Rasul ya Habib beda apa tang umat naik herdu salak reh makhluk celokan sengkok maksa Rabu yang kubi Gusti Kanjeng Nabi iya latin bawa tebak kato ngedeh nanyanda na gedung ada mak dai berak hadra na sering-seringan mulai gila tadi impon mon mahallul qiyam si penting intina mon molat ika mahallul qiyam balik kasi gila boleh dapat mereka dapat kasi otang orang ni ka Sultan Abdul Hamid abri obeng setelah alastari acerita orang gila paringin obeng kangkui alunasin otang akhirnya orang sendi otang kulakku ntar ke pengadilan kan ntar ke pengadilan dapat ke pengadilan orang sing ngotangin gila sing nuntut sing ngosok oba akeluk langsung nangis engkau kasoan ka beun ya engkau berkat ngotangi beun engkau malam mak Rabu ibi Gusti Kanjeng Nabi pas hakim pengadil ni kah sebelum mulai sidang tak mulai kana sidang datang dia agelu kata sangka ke ni kasih tuntut sen dia otang engkau kesoon ka beun ya berkat engkau nangani kasus sebeun dia engkau malam mak Rabu ibi Gusti Kanjeng Nabi dadi orang telok baro kana otang si ngutangin bi hakim Rabu ibi Gusti Kanjeng Nabi kapi keng nikah seorang nak cium pada tidur lelmen ki, ya kimen dah macam dah kata redan nak kata tangkena, le apa you,
Ban roy rabon na Gusti Kanjeng Nabi, botor ro. Marang ko awtang ade. Ba beni dai ieu ceritanya. Lain dokumen dah macam dah caan ramaling men si di otang bi si otangin bi hakim irabui kapi. Marang ko awtang oh tolos tak buam bautang. Iya mau nyerah, tak nyerah. Ya batok jadi. Dapatnya mana ketika lain. Neka barokah solawat. Juga kabun Gusti Kanjeng Nabi si terakhir dah mah. Idan tukfahamuk wa yufar dambuk mun beun banyak maca solawat kang kok tusa-tusa na beun bakal isepora ka pibi Gusti Allah malar manter kaula sareng panjenengan si hadir ka dinto mangkin segala kesalahan dan dosa-dosa kaula sareng panjenengan isepora sareng Gusti Allah barokahna solawat barokahna bulan Maulid barokahna Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bencukan seteja bangga sepoh ahli kubur kaula sareng panjenengan si hadir ka dinto barokahna bulan Maulid barokahna solawat barokahna Gusti Kanjeng Nabi sepora asedaja tusa-tusana sareng Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah. Minasyaitonir rajim. Siratal ladzina pon sakat dinto sakat ributan gula karena tak kelar gula pon kelar materi lah gurungan pon ki darmanter raja manfaatah darmanter si hadir kanto setuju segala hajat-hajatnya barokahna Gusti Kanjeng Nabi barokahna solawat barokahna maulid patakah makbul sareng Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.